Nou tou kone ki le konba li rid. Nou tou kone ki nou premie lobzektif se fer de sort ki le viris li pa fane partou e ki nou bizin respekte bann mezir strik de konfinnman pou ki nou kapav gagn bann rezilta. De par lemond, nou pe trouve ki lasitiasion extrememan difisil. Nou ena apepre preske lamwatie de limanite an konfinnman zordi. Bann gran, gran pei avek bann sistem de sante extrememan sofistike, zot mem zot depase e le konba pe kontigne. Isi, mo bizin dir koumsa ki le personel medikal, ki li a Moris, ki li dan lemond, pe fer enn travay extraordiner parski zot mem zot lor fron an premie. E zot mem pe fer enn travay difisil. E kan nou get enn kout, nou tou pe gete ki pe pase dan lemond, se souvan enn personel ki pe fer boukou sakrifis. Alor, ena enn bann mezir finn pran. Ena bann mezir de konfinnman finn pran, ena gouvernman finn pran lezot bann mezir pou ki lepei kapav, pandan sa letan dir la, kapav viv. Premie Minis finn anons li. Ena enn eleman, de eleman ki mo ti a kontan koze, mwa, se sa personel swayan la, li bizin gagn tou lekipman neseser pou li kapav fer so travay kouma bizin. E azordi, dan le domenn de lekipman, dan le domenn de bann tes, dan le domenn de bann protective clothing, dan le domenn de bann medikaman, azordi dan lemond ena enn surancher inkrwayab. Lor marse, sitiasion pe sanze d'heure en heure. Tou dimoun anvi aste medikaman, tou dimoun anvi aste tes, tou dimoun pe rod bann laparey extrememan sofistike. E nou finn aprann ki ena lager de mask, nou finn tann ki finn ena piratri lor tarmak, kargezon pou vinn pou enn pei, enn lot pei pe pran sa pe ale. Dan sa kondision la, nou fer enn manier, avek le Premie Minis, avek Minister Komers, avek Minister de Lasante, fer enn manier ki nou kapav gagn bann lekipman ki nou bizin. Alor, nou finn plas enn komann an Chine de 231 tonn lekipman ki konpran bann mask, bann mask disposable, bann mask pou le personel swayan, protective clothing, termomet e enn serten nomb de bann prodwi neseser. Nou'nn resi plas sa komann la e nou ena donk 231 tonn de materyel ki azordi a Beijing, an Chine. Mintnan, pou amenn sa, kouma zot tou kone, pena boukou avion, boukou laeropor ferme. Alor, nou finn travay avek Air Mauritius e nou pou ena de vol ki pou sorti Moris vandredi e nou pou ena donk de vol ki pou retourn Moris le 10, setadir samdi prosin, avek de kargezon, enn sorti Guangzhou pou le sekter prive, parski bann la osi pe aste zot bann materyel, ek enn lot ki sorti Beijing. Air Mauritius inn fer enn travay extraordiner parski ena boukou restriksion konsernan bann lekipaz, ena boukou prosedir konsernan karantenn, viza an Chine. Donk nou pou ena de vol ki pou sorti vandredi, ki pou retourn Moris avek 40 tonn de materyel. Apre sa, nou pou ena enn vol toulezour. Di samdi, donk, di samdi 9, nou pe ale pandan 10 zour ziska 19, nou pou ena enn vol toulezour ki pou pran tou bann materyel ki ena an Chine, pou ki azordi, isi, o nivo di Minister de Lasante, tou korek e ki nou ena lemwayin pou kapav, o nivo di personel swayan e o nivo di sekter prive osi, parski sekter prive fourni lepiblik an zeneral. Alor, sa batay ki pe amene la, lor fron, kouma mo dir, se le personel swayan ki pe fer enn travay formidab. Nou bizin, kouma zot tou kone, an Frans, dan lemond, ena enn ler kot tou dimoun pe aplodi, nou pena ler Moris, me petet ki nou ti bizin kelkepar fer li, parski zot pe fer enn travay extraordiner e ki lanasion redevab anver sa personel swayan ki azordi partou dan bann sant ek osi dan bann lopital.